Shirui Festival wui. Shirui Festival wui chila sāna. Minister for Veterinary and Animal Husbandry and Transport will unveil the statue signifying the legacy of the Tangkhul of Haofu. Recognition chiva mungringai. Kha iwui hopefully hi recognize sāmihaolapai. Haofu install sākashapwui possible success kasā hi khikhala jiakha, ithumwui well wishers bing na chungkha contribution kasā, laga plus thāda inala, iwui shong eina, iwui sākashap contribution khuishok, laga mostly thāda ishiwui DC kala ishiwui SP anina mathālāk eina support sālaga, aniwui through eina hi sākashap.